Цхьа табиӀи хилар дуьйцу жайнахь говраш чӀогӀа дукха езаш, дагана чӀогӀа хьоме йолуш цхьа говр хилла цуьнан, ша цхьанхьара ваханчуьра цӀа веача, сагатдала са а хьовзий, цу говрах бӀаьрг тохаре сихлуш хилла и. Цхьана дийнахь герга ваханчу кхунна карийра шен хьоме говр ког лазийна кхаа кога тӀехь лаьтташ. Цунах бохам хилла, шен лайне хаьттира цо, хӀун хилла цунна, хьан лазийна цуьнан ког. Лайно элира, ша лазийна аьлла. ХӀун бахьана долуш дина ахьа аьлла хаьттира элано. Лайно элира, хьо гӀайгӀане ван, хьо оьгӀазвахийта лиира шена. ОьгӀазло шайтӀанера хиларна собаре а хилла, элано элира, иман боккха болх бацара, хьуна оьгӀаз ца вахана ша, хьан бехк бац и, амма хьоьга и дайтина долчу шайтӀанна оьгӀаз-м вахана ша, цундела цунна цатам бан лаьа шена. Веза хир волчу АллахӀан дуьхьа, шена дукха езаш йолу и говр хьуна елий ша, хьо лай волчуьра хьалха а вуьту-кх ша аьлла, и лай маьрша а ваьккхина, дӀавахийтира цо. Ма доккха масал ду-кх хӀара вайна. АллахӀ Дала оьгӀазло эшош долу, хьекъале долу собар лойла вайна.